bravissima. It's not painful. Ok, finito. Basta. Ok, welcome to the club. Ci sei? Riprenditi un attimino, è solo questo, eh? Come va? Ok. She got shocked. But she's still with us. She's still with us. Ok. Other side. Bravissima. Finito. Basta. Ok. Come va? Ok. Basta. That's enough. Ok. Ci sei? Come è andata? Ok. Che hai sentito? Good. Thank you. Thank you. You're welcome.